Hey Jack, que vamos fazer? Que queres, Mac? Todavia mais problemas? Problemas? Não temos problemas, Jack. Ah, sim. Só toda a polícia nos busca, mas isso não é um problema, sim? Buscamos porque tu me invitaste àquele roubo. Te acuerdas? Não é assim. E tu lo sabes. Te he dicho, sacamos los dulces y juguetes y arranquemos. Entonces, ¿no tengo la razón? Sí, pero no te dije que mataron a la viejita de la tienda. Bueno, pero eso es solo un detalle. Ah, sí. ¿Crees que la policía nos busca por robar dulces y juguetes? E que a morte da viejita é só um detalhe. Bueno, pero onde está a polícia? Aonde estão na busca da cabeça da vieja? Pero por que lo hiciste, Mac? Não miraste que a vieja trajava os colores do rival de nosso equipo? Que? ¿Y cuántos tiros disparaste a ella? Bueno, todos los que tenía. ¡Qué lástima, mamá! Vieja desgraciada. Aún fueron pocos disparos. Yo volvería allá. Tengo ganas de volver allá y disparar más. Ah, olvídala, Jack. En estas horas ya está en el cielo. Como en el cielo, Mac. Por los colores seguro que está en el infierno. Bueno, cuando estuviéramos allá, la pegamos. Pero ahora voy a tocar una guitarra, Jack. Y yo voy a examinar las ganancias. Alô? Não, acá não há ninguém com este nome. Que? Vete al diablo! Vaya, vaya, mira, que lo que é esto? Que passa? E é isto, Jack. Mira, parece cocaína. Parece não, é cocaína. Como sabes, man? Já ralaste? Não, pero conozco. Eu sou tonto, Jack. Eu também não conozco. Pero como não vamos dormir hoje? Creo que es la hora de conocer. ¿Me acompañas, Mac? Bueno, si no mata, alimenta. Alimenta. Qué cosa más linda.